Tu do la ji nau yal tngit nin tan ja lam bol mơ găp Biôsen. Tang kơi tu da ngo ya biăp tơlir tam ala char gah chung kơguh ris. Geh tiah lin bơ̆ 34 dơ̆, da ya biăp kơguh la bơ̆ pơta gơ̆ ơ rơ̆. Yar chang tu do la chau lam bol pal gơnh lơh pran brua tam biăp tơlir. Bơh 1 tam 15 ngai tus du kơnhai la kơtui geh biăp sa. Biăp tơlir dong chau lam bol geh rơ̆ priă, ta kinh hơ̆ gơ̆ găm pleh pơta ơ tơl biăp sa tam dra. Tu do, Bộ lơh brua sa mơ tơngu rai gis ƀon ơm neh ki puăn pơta brua dong ai ala char in la 23 tấn dơngơi gar mơ mơnh 16 tấn gar biăp chau lam bol tam Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Hà Tĩnh mơ Quảng Trị. Tiah neh dơ̆p gar gơnh rlau jơh la bar poh. Bơh ngai 15 kơnhai 12, koi mut tam kal Đông Xuân tam ala char gah chung, ghen brua tơl kum tam ala chi liah ngai, bi ala chi biăp ha dơngơi bar, la pơta dơh dul, pơnjing pơta kơnh pơntơl biăp tơlir, si sa du ba, kum bi pơntơl tam dra Tết Nguyên đán. Bơh bol he kum git biăp ơ 35 tus 40 ngai la kơtui koh, bơh ma ala pon pal gơnh lơh pơta brua, ti lam lang bol tam, dơ̆ng kơtui pơntơl kha biăp kơnh geh. Có những cái giải pháp, có những cái hướng dẫn, có những cái hỗ trợ người dân để người dân khẩn trương gieo trồng, đặc biệt là gieo trồng rau trên những cái diện tích có thể gieo trồng được. Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường sor, ta kinh tam tơl ala gar neh ai, ala gah pal sen nen kha gar, pơta kơnh mơ da druăt, dơ̆ng sơrgăp cheng wơl pra ji nang bol in. Ala char tu do găm mut tam trô mret chal, bơh ma kơtui tam ala chi biăp, ala bum, ơ yun tam ala chi gơ̆ ơ jai kông trô mret, chi biăp la pal geh pơta dong kơl gar. Tu do mơnh 800 lô chi kal mret neh kông anhai bơh miu da ngo găm geh cho ƀon tam mual chi biăp. Ala ƀon kung pơnjat dan dong tai 55 tấn gar chi biăp dơ̆ng tam. Bal mơ pơta kơnh sin gar wơl ala kha ơ du tơlich geh pơta brua niam ala kơnom tam ƀon ris rau Lào Cai neh geh pơta rơchăng sơrgăp tơl pơta dơ̆ng pơndang bơsram. Bi hơ̆ mơ ya brua ala anih klơng dit, ơ di la geh pơta tơrgum bơsram tam ngai dul ngai bar. Bơh bi hơ̆ tam ala ƀon ngai, găm geh ala ơ du bơsram gep, ơ du bơsram inh ran, ala anih klơng, gơ̆ gung lot ơ niam, gơ̆ kak kăn, pơjing pơta pap pơt siu siar. Tam tu kak kăn la bi hơ̆, bal mơ nu skơboh brua, pơta jơh nu sai di, ala cho pô gru, neh dit ƀon, dit klơng, dơ̆ng cheng wơl, jơnau chợ hợp, pơr jơnho, ala kơnom in. Jơnau đơh sdo geh yat tơngit nin tam xã Tà Thàng, dul tam ala ƀon ngai rơgơt rlau jơh tam kơnhol Mường Khương char Lào Cai. Ngai do, pô gru Phan Thị Hương soh ao jong guh ơ du. Kơnom kơnh ngăn goh pô gru he soh niam bi hơ̆. Ơ du bơsram kung chợ hợp rlau. Sơnăm do, ơ du pô gru Hương minh geh pram na oh bơsram ơ du dul. Pơta ơ khin cha, ơ mơng dơ̆ bơh chơm ala oh dit chau mong, do ngăn la du pơchơp dơ̆ng mơ pô gru kơnom. Mơ ya ngai do, ơ du ƀon ris do, neh e a săp đánh vần, gor săp mđơs jơnho, bi si lơh ram nu stơdăp pơta pơndang pô gru Hương tu ơm tô tam ƀan. Ơ du it kơnom, ghen kơnh ala oh chợ hợp rlau, chung na bơsram kung niam rlau, ghen neh tơrgum lơh ala pơta bơsram bơrdis dơ̆ng dong ala oh geh pơta khin cha rlau. Cho các em chơi trò chơi rồi là múa hát, và giữa giờ thì cũng có múa hát để các em tạo hứng thú trong giờ học. Ơ du mơ̆p non tam anih klơng Kăn Kâu dul tam ta kinh ơ du dul. Ơ du geh oh 3 sơnăm 4 sơnăm mơ bal ala oh dit jăt bi jăt lo tus klơng. Pô gru Nguyễn Thị Liên pal lơh me lơh pô gru tu pơto tam ya pơto ơ doh găm bơndơm ala oh dit nhim. Pa jơh gul kai dul. Ơ du bơsram neh niam tơl brua pơto mơ bơsram neh kơrih gul chợ. Ala ngai bachom lot basram, ala o amang gen nyim rơ ngan, polhi pal pendem. Polhi gam at tai plai chi banh deng pendem. Ala o tam do rbat rbưp, gen khe kumpal ge pata nu skeng gabo mă ala o deng dong ala o basram chơ hơp tai tam pata pra patau basram hai di. Dần dần mới quen dần và hứng thú đi học hơn ạ. Bu la basram tam anih kleng le, maya ala o basram mầm non mă kai dul tam kan kau dul, ge ala pokru dong pataniam marlau jơ tutus kleng. Ala adu do, ge penka gejra meniam mat, ala dơ sa ngui nduh, bơ ge puach pata klui ơ dit ngan, maya lap mnus pentang ơ dơ ala cho pokru tam do di. Khi mà các buổi mới đến động viên chia sẻ, đặc biệt là tổ chức những hội thảo ấy, ở tại điểm trường ấy, thì hầu như là phòng giáo dục bây giờ là Ơ tơ pata patha phan, bơ ma he ge pata bachol nu stor, pol pato pasram tu do ne tergum, ala dơ pato pati tam ala anih kleng, polhi perni ngan ala cho pokru tam ala anih kleng do, ne ge pata perni ban di tu. Cái thành tích lớn và có cái hiệu quả và có những cái kết quả nổi bật thì chúng tôi về thường thường lại làm cái văn bản và cũng đã có khen. Aming is tam kan kau ta thang, ma hadang ala bo benam ris, tia bon gut senam tu klom, ge ala cho pokru, gam kơ nus dit ban dit kleng, terbo mă pra pato, deng at pata weng git tus mă knom, rơ cho pokru, ne serkap vi jơ si knom sa he di, cho agan jơ ala kakan bol klar, ala o knom, keng bol o ge pataniam marlau jơ. Ala chau niam nu sơ, ti pal la chau ala rup niam chau pokru lang bol. Pokru Hà Thị Hội pato tam hiu kleng Cây Bar Đồng Sơn, knhual Tân Sơn, char Phú Thọ, la du tam ala chau pokru ge perni, tam pata pra, tam pa pal mă ala chau pokru, senam basram 2010, bơ mpol chau ur Việt Nam, tam perklach mă mpol pato pati, mpol kon chau mă mpol Thiên Long tergum lơ. Pata pra lơ do, keng ge perni ala hiu kleng, ne jơ nus pato pasram, penjing pata chơ hơp pokru Hội, la tam pra pato pati, mă perden jnau pato yam yau lam tus ala lih knom bon ris. Ne 13 senam bơ tu pokru Hà Thị Hội terbo mă kleng Cây Bar Đồng Sơn, lih kleng Đại học Tây Bắc ko ri pato tam kleng sa rbar lau jơ tam knhual Tân Sơn. Bal mnus pentang, pata ngai jak, pokru Hội, ne cheng wal nhum pa, tam ala tiết học lịch sử, môn ma rơ o go ranh ro. Aming dong công nghệ thông tin tam bai pato, pokru Hội, gam tergum lơ rơ pata pra, deng jơ pasram jing gur chơ, keng rlau ala o in. Cô cũng là người địa phương nên là cô rất hiểu bọn em. Nên là khi nào bọn em không hiểu thì cô luôn là chia sẻ. O ơ go, jơ pasram do, gơ ranh ro, bơ pokru, ơ sial ala jnau, gtup tus ala pra lơ, bơ ma lơ dơ, pasram ge gur chơ rlau. O keng pasram sử bơ senam adu prau tu ge pokru Hội pato, jnau po pato pokru di gơ lơ suang, bơ ma jơ pasram go ơ jtang bo. Bal mnus pentang he di, pokru Hội, ne keng ge hiu kleng, pato pati deng pato jak, ala kha môn sử, tban tu jơ ru pokru mut tam anih ăm deng pato tai ala knom he in. La chau pokru, gam la chau me, gam la chau găp. Pata jơ nus pokru gam knom sa, tus tu ne tơp plai lngut. Pokru Hội la chau bơ chơm, ge kha knom pasram jak bna môn lịch sử tam hiu kleng bon ris do. Jnau ma slai lơ chau pokru do jơ nus keng rlau terbo mă pra pato kon bnus. Anh ơ ai ala jnau ala pra ge nus pentang. Deng tân go, Pơsram lịch sử gơ ơ kan rle pơnjing pơta jup ja mơ geh srơ oh kơnh tus mơ môn pơsram do. Thế cho nên là dần dần đã thu hút được rất nhiều em học sinh thích học bộ môn này. Bal mơ joi Isra Pugu Hội kung sum tam pơgơl lu pơsram tai bơ gơp sa bơto bal. Phan Kuơ klơng adu tam klơng 2000 Đông Sơn, ala snam rip do kung neh niam rlau, pơnjing pơta buan pugru mơ gơp dong công nghệ thông tin tam pơgơl gung bơto dơng tơngu chung nha bơto pơtê. Gọi hàng này. Ok rồi chị ơi. Thì cô giáo Hà Thị Hội đã cố gắng Pugru Hội geh srơ pơta pơndang tam pơta tam pơgơl gung jnau bơto ngui dong jat công nghệ thông tin dơng tơngu chung nha bơto môn sử, ala oh kơnom bon jrô bon ngai. Ala snam rip do pugru neh kơtui bơto pơnjing rơ oh pơsram jak pơnah char. Cô cũng đã bồi dưỡng được học sinh giỏi cấp tỉnh. Wơr ri tơngkơi ala ngai lơ jnau tam pă bal mơ pugru, Pugru Hội wơl pơnjat bơto tam klơng kơbo. 13 snam tơrbo bal mơ klơng 2000 Đông Sơn mơ ala rai kơnom kon chau. Pugru chơ hơp ngăn tu to măt gŏ pơta tam pơgơl gơp ngai tam do. Ala pơta pơndang Pugru Hà Thị Hội neh gơh jing pơta pran tơrbo jnau kơnh ngăn ala oh tam sa bon ris Đông Sơn geh pơndang pơsram tam pơgơl rai ki sa tơm mơ bon ơm in. Kơp tus tu do hơdang bơnơm us Chư Đang Ya, char Gia Lai, geh glom bơ da rơmit ala si pơkao ya kue. Pơta niam si lơngot pơkao do di neh lơ lha agit đơ nus chau tu tus tam do. Kơnh geh pơnjing pơta niam ala chonach in tu tus sin pơta niam pơkao do. Kơnhual Chư Păh char Gia Lai neh tơrgum lơ poh pơkao ya kue hơdang bơnơm us Chư Đang Ya bơ ngai 27 tus ngai 26. Tus tam do chonach kơtui kơnhơl bal ala yau lam yak rơgei ala mpul kon chau tam tia do di. Ala seng pơkao ya kue rơmit kili tơhiom niam kun jong bơ jơng bơnơm Chư Đang Ya tus ala wek kơ. Ơ geh bơr ja lei niam rlau mơ pơta ơ smơng pơkao do di. Hơ pơta gŏ gơ mơ la si kơnh mơ rơ gơp kơnom yal. Bơ ang trim neh joi tus sơdang bô bơnơm us do dơng sin rơmiang pơkao. Bơl oh lot bơ pe yơ ang gŏ trô mrit. Bơl oh gu sin măt ta ngai gơgu gu bơnơm dơng gŏ geh pơta chơ hơp. Bơl oh neh kup rơ rup niam tam do. Di tam tu pơkao ya kue gơli ring rlau jơ hơdang bơnơm Chư Đang Ya, kơnhual Chư Păh char Gia Lai neh tơrgum lơ bal rơ jnau broh niam ala chau Jrai. Kơnh dong chau nach geh tai rơ pơta git ngăn ơ chui tam anih pơkao rơmit niam her. Về cái lễ hội hoa dã quỳ này thì Dơ tơrgum pơrjum pơkao ya kue aminh lơ chonach tam lơgar ma gam nach lơgar ndai git tus bơnơm us Chư Đang Ya. Jat pơta mơng git ngăn tam kal pơkao ala snam lai. Snam do bơl hi lơ di tu pơkao gơli niam rlau jơ. Kơpul ala pơta niam, ala rup niam rlau jơ tam gơ kal pơkao rơmit hơdang cao nguyên tam dut kal thu, la pơta kơnh bơ rơ chau tu tus mơ Chư Đang Ya. Kơtui rơmiang pơkao git nhao bơnơm tam anih pri da niam hơdang bô bơnơm us la pơta ma rơ chau neh lơ lơngit bô sa pi joi ri mơ tia lơngit lơngai.